Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wananyangu inirisina hanisidzana ile mesoski ya kiyama karsendera kamengoni na wanadamu watsofa ya mato lera watsola wa mahaburini ritojona zi aya Allah rambiar mwe Qur'ani yanatsungulidza wanadamu mfamato avegli dunian vani Allah vamato risiwona Allah rambia alam naj'al lahu aynayn karam ja'ali matsumaidi Allah va matsumaidi usmona mmewaho usimona mshewaho usiona wanaho usiona zinzia usenda la plaji usenda parki lewo usiona basi meso sikia kiyama Allah auvaya matso ya yomba usiona basi meso atso ya ula kutsoona chongo tsoka yonti Allah rambia armwe Qur'ani wa man kana fi hadhihi a'ma wa fayamatu duniyan hunu fahuwa fil akhirati a'ma suku ya kiyama asifayamatu wakafayamatu duniyan hunu yani akafu ya mato zi amri za Mwenyezi Mungu zitoa za Mwenyezi Mungu kakota ziona nikade swala kakota ziona nikade mtu'i Mwenyezi Mungu nikade utoa zaka nikade utoa heji akofaya mato kakota haona nikade utu'i wazade wahe nikade ustehi wili nikade utoa zaka kakota ziona akofaya mato bene kade ya madambi akoona nikade unrufanya zina akoona nikade nronwa wushi nikade ububwa watu washe nikaka sistehi wili nikaskas yani zizo pia akoona beto aya Mwenyezi Mungu weka kota haziona basi Allah rongoa wakafaya mato hunu atofaya mato meso sukia kiyama Allah rambiar mwa suratu Taha wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wavamengo dhikri yangu atokana maisha madilifu yani problemu tu yani wavamengo dhikri yangu yani zi amri za Mwenyezi Mungu yani Allah vile ya Qur'ani Allah mwambia swali Allah mwambia towe zaka Allah mwambia funge tumu Allah mwambia stehi wazade wahe Allah mwambia akane tabia nzuri yani zizo azivamengo kasta zijua yani kasi swali kasi funga tumu kasi heji kasi towa zaka kasi saidia wana yatima yani avamengo dhikri ya Mwenyezi Mungu Allah rongwamba tokana maisha madilifu yani problemu wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma suku ya kiyama risimguli za mfamato yani risimtoa mfamato yani leratola wa mahaburini Mwenyezi Mungu asimula ya mato kasiona ishanza ya kiyama kasiona zimalaika kasiona imitume kasiona wajema zahe kasiona wanzanu wahe Mwenyezi Mungu asimula ya mato kasiona chungu tsoka yonti leraila tumwambia Mwenyezi Mungu qala rabbi lima hasharatani a'ma qala aturungwa rabbi mwalangu manachini lewoti siwona waqad kuntu basira nelera naka duniani nakoona yani lera alawasha nzaki ya Mwenyezi Mungu amula ya mato atumwambia Mwenyezi Mungu mba manchi ntatisiwona nelera naka duniani nakoona Mwenyezi Mungu atumwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha uridezi aya zangu zikazihujilia uzidela wakadhalika liyawma tunsa basi leo risihudela Mwenyezi Mungu atumwambia yani aya zangu zikazuhujilia yani Qur'ani yani wakona hanisidzwa wakutolewa maindwa wakuhambilo swali wakuhambilo towe zaka wakuhambilo funge tumu wakuhambilo uheji wakuhambilo saidie wana yatima ustehi wili yani zizo kwa kota waziona kwa kota wazijua wakuzidela basi leo ustahi wajua rien yani Mwenyezi Mungu atumwambia basi leo risihudela wananyangu ayayo singia rangu wa mtu wa muamini Mwenyezi Mungu na wakawa muamini yani wanadama Islamu mba aya za Mwenyezi Mungu zuajilia beka wasta wazijua kawasta waziona yani kawaswali kawasfunga tumu yani wahafilia tuna dunia yani ukiameshi unwaushi yani wasfanya zina yani wasbubwa wa mtu washe kawasistehi wili yani aya za Mwenyezi Mungu kawasisfanya
yani zo Mwenyezi Mungu ambia wasifanye kawasisifanya, basi mmesosikia kiyama Mwenyezi Mungu atsowadela. Basi wananyangu narinahane suku yo suku nziro suku kambalera utsotolo kaburini kusiona, yani duniani vanu usiona wajema zaho wanzanuaho usiona wanaho bemesosikia kiyama kusuwaona tena. Basi wananyangu narinahane suku yo suku nziro na tongo zini manake ni stowa parao dekamba wavamengo dhikri ya Allah, dekamba zi aya za Mwenyezi Mungu kawasta waziona, zitoa amri Mwenyezi Mungu wavazo waswali wafunge tumu kawashemeshi kawasendre wadzi, basi yani wasizifanya de contrary, yani za Mwenyezi Mungu kawasiziona de ya madambi wasiziona. Basi mesosikia kiyama Allah rongoa atsowadela atsowa resisite wafama tso yani avegli kawasiona. Basi wananyangu narimaruwe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.